Vaithuilung, akhatni Adila. Ai, Vaithuilung Josia rui Abida Anel, nang ta now khang twna laa the. Simei ganv khou ni, gaymei ganv khou ni, nau khou ni, khatni pum gay khou ni, nang khou chumna bam khang ai rui latryan sw the. Apanty nganvna, nang ta nzian khatni chakhwang swna bam puni the. Ai, Habila Adela rui Gaithuilung Josia nang ta aganv khang twna laa the. Neihlamei ganv khou ni, khatni ryanramei ganv khou ni, swnu lungnianpui ganv khou ni, khatni pumtan gaypui ganv khou ni, apanty nganvna nang ta nzian bam khang, khatni chakhwang sw bam khang ai rui latryan sw the. Ai Abraham rui Sara nang ta anow khang twna laa the. Simei ganv khou ni, gaymei ganv khou ni, anow khou ni, khatni pum gay khou ni, nang khou nchumhna bam khang ai rui latryan sw the. Apanty nganvna nang ta nzianna khatni chakhwang swna bam ni the. Sara rui Abraham nang ta aganv khang twna laa the. Neihlamei ganv khou ni, ryanramei ganv khou ni, swnu lungnianpui ganv khou ni, pumtan gaypui ganv khou ni, apanty nganvna nang ta nzian bam khang, khatni chakhwang sw bam khang ai rui latryan sw the. Ai John rui Nchuliu nang ta anow khang twna laa the. Simei ganv khou ni, gaymei ganv khou ni, anow khou ni, khatni pum gay khou ni, nang khou nchumhna bam khang ai rui latryan sw the. Apanty nganvna nang ta nzianna khatni chakhwang swna bam puni the. Ai Claire Irene John nang ta aganv khang twna laa the. Neihlamei ganv khou ni, khatni ryanramei ganv khou ni, swnu lungnianpui ganv khou ni, pumtan gaypui ganv khou ni, apanty nganvna nang ta nzian bam khang, khatni chakhwang sw bam khang ai rui latryan sw the. Ai Gaikhamrei James rui, Gaikhamrei James rui, Thideliu, Thideliu, Gibiana nang ta, Gibiana nang ta, anow khang twna laa the. Twna laa the. Simei ganv khou ni, Simei ganv khou ni, gaymei ganv khou ni, gaymei ganv khou ni, anow swnuhpui ganv khou, anow swnuhpui ganv khou ni, khatni pum gay khou ni, pum gay khou ni, nang khou nchumhna bam khang, nchumhna bam khang, ai rui, ai rui latryan sw the. Latryan sw the. Apanty nganvna, apanty nganvna, nang ta nzianna, nang ta nzianna, khatni chakhwang sw bam puni the. Puni the. Ai Bibiana rui James nang ta aganv khang the twna laa the. Neihlamei ganv khatni ryanramei ganv khou, swnu lungnianpui ganv khou, khatni pumtan gaypui ganv khou ni, apanty nganvna nang ta nzian khang, khatni chakhwang sw bam khang ai rui latryan sw the. Ai Matthew rui Rosilia ta, nang ta anow khang twna laa the. Simei ganv khou ni, gaymei ganv khou ni, anow swnuhmei ganv khou ni, pum gay khou ni, nang khou nchumhna bam khang ai rui latryan sw the. Ti nganvna, nzianna, apanty nganvna, nang ta nzianna, chakhwang sw bam khang ni the. Ai Sharon rui Matthew nang ta aganv khang twna laa the. Neihlamei ganv khou ni, ryanramei ganv khou ni, swnu lungnianpui ganv khou ni, pumtan gaypui ganv khou ni, panty nganvna nang ta nzian bam khang, chakhwang swna, chakhwang sw bam khang ai rui nang, ai rui latryan sw the. Gaanvzianna nang ta anaw khang twna laa the. Simei ganv khou ni, gaymei ganv khou ni, anaw swnuhmei ganv khou ni, khatni pum gay khou ni, nang khou nchumhna bam khang ai rui latryan sw the. Apanty nganv nang ta nzianna khatni swkhwang swna bam puni the. Ai Gaanvzianna rui Ambrose nang ta aganv khang twna laa the. Neihlamei ganv khatni ryanramei ganv khou, swnu naunianpui ganv khou khatni pumtan gaypui ganv khou ni, apanty nganvna nang ta nzian khang khatni chakhwang sw bam khang ai rui latryan sw the. Gaanvzianna, mi bunrun hei rui aram zian khatni aram kandan nang khou lianmei tuang the, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Akampu Ambrose, mi banrun hei rui aram nzian khatni aram kadan nang khou lianmei tuang the, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Ai, mi banrun hei rui, hei banrun hei rui, nang ta aram nzian khatni aram kadan, kadan kumna nang khou, nang khou lianmei tuang the, lianmei tuang the, Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei zanc khou. Mi banrun hei rui aram nzian khatni aram kadan nang khou lianmei tuang the, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Mi banrun hei rui aram nzian khatni aram kadan nang khou lianmei tuang the, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. James, mi banrun hei rui aram nzian khatni aram kadan nang khou lianmei tuang the, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Mi banrun hei rui aram nzian khatni aram kadan nang khou lianmei tuang the, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. John, mi banrun hei rui aram nzian khatni aram kadan nang khou lianmei tuang the, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Sara, mi banrun hei rui aram nzian khatni aram kadan nang khou lianmei tuang the, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Abraham, mi banrun hei rui aram nzian khatni aram kadan nang khou lianmei tuang the, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Abina, mi banrun hei rui aram nzian khatni aram kadan nang khou lianmei tuang e, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Kaithuilung, mi banrun hei rui aram nzian khatni aram kadan nang khou lianmei tuang the, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Ganv sruk, sruk lo tina. Nurturing Catechist, aniu za Thomas, le sakhi guay ding bam ding the. Nowpu ganv sruk ti hei sei All Saints Day khou rectification hei tiilou kan the. Amen. Kumna tau ni thei sini tang kan diu. Sa sa kum kan diu. Certificate ti ni zai guang de. 6, now two folks have been baptized. So in that way, yeah.